Хәылбзиақәа аспорти уи иазку ажәабжьқәеи ирызҿлымҳау зегьы. Аефир аҿы иҟоуп есхаша шәыззыԥшу адырраҭара. Уажәы ҳарзааҭгылоит аҵыхәтәантәи аспорт хҭысқәа. Зхы иақәиҭу ақәԥара иҷыдоу аҭыԥ ааннакылоит Аԥснытәи аспорт ԥсҭазаараҿы. Ҳтәылеи уи ианҭыҵи рҭоурыхқәа ирнылахьеит зыхьӡ знаҩхьоу аԥсуа қәԥаҩцәа. Урҭ дыруаӡәкуп Тҟәарчал ақалақь иалҵыз Асовет Еидгыла аспорт азҟаза, жәларбжьаратәи акласс змоу Владимир Маршьан. Асовет Еидгыла аспорт азҟаза, жәларбжьаратәи акатегориа змоу аԥсуа қәԥаҩ Владимир Маршьан ихьӡ зху атурнир есышықәса аҳәаанырцәтәи асасцәа адыԥхьаланы инарҭбааны Аԥсны имҩаԥыргоит. Сынтәа иара изку атурнир аҟны иқәԥон 14 категориа ирыҵанакуа аспортсменцәа, хыԥхьаӡарала 180-ҩык. Владимир Маршьан диит Тҟәарчал ақалақь, уаҟоуп аспорт агәыбылра ахьииркыз иазыҟаҵаҩ Борис Ҷолокуа. Аспортсмен ауарҳал аҿы иааирԥшуаз аилҟьеи-еилӷәыцәреи аццакреи рыдагьы деицырдыруеит иара заҵәык имаз азнеишьа ҷыдақәа рыла. Иахьа уажәраанӡа урҭ раарԥшра зылшо маҷҩуп. Атурнир аартра иалахәын аспорт еилакқәа реиҳабацәа, аӡбаҩцәа, асасцәа. Аԥсны абырзен Римтәи ақәԥареи зхы иақәиҭу ақәԥареи рфедерациа ахада Рашь Хәытаба аҟаза дихцәажәо дазааҭгылеит уи ирҿиаратә мҩа уадаҩ. Союз даниааиуаз, чемпионат СССР даниааиуаз, убасҟан аскәсан Олимпийские игры ыҟан, Германиа, Мюнхен, Олимпийские игры ыҟан. Амни иԥсуара, иуаҩра абри имаз амилаҭ дцомзи, убри дахҟьаны Олимпиада дрымгаӡеит. Ҳа иаҳдыруеит усҟан аполитика иҟаз, ара Қырҭтәыла ицрарҳәаз рацәахеит дрымгаразы, ихцагь иаҳԥырхагахеит. Имаршьани Олимпиада дымцаӡакәа убас даанхеит. Уаҳа џьаргьы дықәдмыргылаӡеит. Абри атурнирқәа диааит, Қарҭ атурнир диааит, уигьы Европа дыргар акәын, аха иамуит ҳзы, аԥсуаа рзы. Убас аами, иаҳԥырхагаз даараӡа ирацәан Қырҭтәыла аганахьала. Аха иахьа ҳахы ахәаԥшуа ахәыҷқәа иҳамоу, уи ҳәашьа амам, есааира азҳара иаҿуп, ахәыҷқәа рацәаӡоуп даараӡа, абри асекциахь иныҟәо ахәыҷқәа рацәоуп даараӡа. Атурнир аҿы ижәбо, нас, ауаа рацәаны иаҳзаауеит ҳара абри Маршьани атурнир аҿы. Зхы иақәиҭу ақәԥаразы аицлабра традициала иалахәу Нхыҵ Кавказтәи, Чечентәылатәи, Даӷьысҭантәи акомандақәа рыдагьы рылшарақәа ԥыршәан раԥхьаӡа акәын Аԥсны иқәгылоз Калмыкиа ақәԥаҩцәа. Урҭ разыҟаҵаҩ иҳәеит аԥсуа қәԥара школ ӷәӷәа шамоу, ишьҭыркааша шырацәоу атәы. У вас очень сильная, хорошая школа. Даара иӷәӷәоу, Урыстәыладагьы адунеи аҿы еицырдыруа ақәԥаҩцәа ааӡеит Аԥсны. Сара хаҭала саахьеит арахь, даара сгәы иахәоит аицлабрахь ааԥхьара анҳарҭа. Хымԥада исҭахуп сааӡамҭацәа рԥышәа еиздырҳарц. Большую пользу для детей. 41 кьыла зкапануа рыбжьара Гәдоуҭатәи акоманда даланы дықәгылон Самуель Барцыц. Аҩбатәи иқәгылараҟны қәҿиарала Ацытәи ақәԥаҩ дииааит. Аргәын Леон иоуп. Абра первая схватка иара сара Агальски сареи ҳаиқәԥон, нас иаргьы абра самышьҭахь дықәԥон, нас ҳаиқәдыршәит, убра абра ҳаиқәԥон. Хәыҷык ицәгьан, аха ҳаиааит. Зынӡа Аԥснытәи акоманда ахьтәы медалқәа ԥшьба иаԥсахеит. Убри аҟара ргеит Ҟарачы-Черкесктәи ареспублика ақәԥаҩцәагьы, Чечентәылеи Шәачеи ркомандақәа ҩба-ҩба хьтәы медал. Владимир Маршьан иеиԥш иҟаз аҟазацәа роуп иахьа ҳтәылаҿы ари аспорт хк аҟны иҳамоу аизҳарақәа зыбзоуроу. Маршьан имаана ҳәа ахьӡ зырҭахьаз Владимир изнеишьа уажәраанӡагьы цқьа иҭӡааӡам. Мышкызны уи еиҭаҳзырбаша ақәԥаҩ дҟалоит ҳәа ҳгәыӷуеит. Зхы иақәиҭу ақәԥара атема иацаҳҵоит. Сҭампыл имҩаԥысуаз ачемпионцәа ртурнир аҟны Урыстәылатәи акоманда иаланы ауарҳал ахь ицәырҵит Асланбек Гәарамиа, Асҭамыр Гәынба, иара убас Гьаргь Адлеиба. Асланбек араӡын иҽаԥсеитәит, Асҭамыр Гәынба иакәзар уи аџьаз игеит. Ишәгәалаҳаршәоит, арԥарацәа зхы иақәиҭу ақәԥаразы Словакиа имҩаԥысран иҟоу адунеи ачемпионат рхы шаладырхәуа. Гьаргь Адлеиба дцоит Римҟа, Европа ачемпионат ахь ҳазҭоу амзазы. Ақәԥаҩцәа азыҟаиҵоит Ҭемыр Џьапуа. Ихыркәшахеит Аԥсны аҩбатәи ахада, амҵәышәымпылтә федерациа раԥхьатәи ахантәаҩы Сергеи Багаԥшь игәалашәара иазкыз жәларбжьаратәи амҵәышәымпылтә еицлабра. Аԥснытәи ахәмарыҩцәа рхы шаадырԥшуаз, насгьы афинал аҿы еиқәшәаз акомандақәа ҳлырдыруеит Асида Саӷариаԥҳа. Абар акыр шықәса ҵуеит инеиԥынкыланы Аҟәа ақалақь аҟны имҩаԥыргоижьҭеи Аԥсны аҩбатәи ахада, раԥхьатәи амҵәышәымпыл анапхгаҩы Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь игәалашәара иазку ахацәа рыбжьара жәларбжьаратәи атурнир. Есышықәса еиԥш сынтәагьы иара еизнагеит иреиӷьу аспортсменцәа. Зынӡа атурнир рҽаладырхәит быжь командак: Аԥснытәи 22-еи, Черкесск, Славианск, Волгоград, Владикавказ, Донецктәи Жәлар Республикеи. Иазгәаҭатәуп 2011 шықәса раахыс ари атурнир Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихьӡала ишымҩаԥырго. Аԥсны аҩбатәи ахада ҳтәыла аспорт аҿиараҿы илагала дууп, иара ицхыраарала Аԥсни уи ианҭаӡ имҩаԥыргоз аицлабрақәа ҳаспортсменцәа рыҽрыладырхәуан. Ари атурнир аиҿкаара адгылара арҭоит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аилаки амҵәышәымпыл афедерациеи. Хәымыштәи аицлабра рлацәшәақәа рыла афинал аҿы иԥылеит асасцәа Волгогради Славиански рымҵәышәымпыл асҩцәа. Акомандақәа ахәмарра алагамҭа џьбара аадырԥшит, аиԥылара аҩбатәи ахәҭаҿы аԥыжәара рыман иаауан Волгограда. Харантә ампылқәа рҭашәара рықәҿион. Славианскаа ркоманда ахьчараҿы ахәмарра бзиа аадырԥшит. Аиԥылара иалагӡаны аҩ-командак иҟарҵоз агәҭакқәагьы маҷымызт, еиҳаракгьы Славианскаа. Волгоград акоманда ахәмарра ахәҭақәа зегьы лҵшәа бзиала ихдыркәшон. Аха иааџьоушьаратәы аҵыхәтәантәи апериод аҿы Славианскаа аццакра аадырԥшит, хара имгакәа рлацәшәагьы Волгоградаа иаарываҟәылеит. Абыржәшьҭа аиԥылара ахәаԥшра акыр иаԥсахеит. Азыҟаҵаҩцәа уажәы-уажәы рыхәмарҩцәа абжьгарақәа рырҭон, аԥсахрақәагьы лассы-лассы иаларгалон. 57-57 алҵшәа еиҟароуп акомандақәа. Араҟагьы Волгоградаа рдауаԥшьқәа рҽалырмкаар залымшеит, аҵыхәтәаны хә-кәаталак рзаазгаз ампыл ҭаршәны аиааира ргоит. Иазгәаҭатәуп Волгоград акоманда 2011 шықәса раахыс ибжьамыжькәа Аԥсны имҩаԥысуа аицлабра рыҽшаладырхәуа, убри аамҭа иалагӡаны хәынтә Сергеи Уасил-иԥа ихраҿа хада рҽаԥсартәуеит. Волгоградтәи ахәмарҩцәа ари атурнир аиҿкаашьа даара иргәаԥхеит, ирҳәеит еснагь аиндаҭлара аинтерес шаҵоу, Аԥсныҟа ааԥхьара ҳаԥхьаҟагьы ишазыԥшу. Они не смогли собраться, поспешные атаки, судорожные, поэтому... Славианскаа ҳара ҳгәыԥ аҿы иҳақәшәеит, хкәаталак рыла иҳаԥыргеит, анаҩс ҳагхақәа аус рыдаҳулеит. Уи иагьалҵшәахеит иахьа ҳара ҳиааира. Аиԥылара ахԥатәи апериод аҿы аԥҟара еилагара иахҟьаны ҳкоманда ахәмарҩы хадацәа ҳаԥсахыр акәхеит. Уи даара иаҳныԥшит, аха аҵыхәтәаны зегь дара роуп иҭаҳаршәыз мпылк зегь аӡбеит. Даёт бороться. Борьба интересная всегда здесь получается. Атурнир ахыркәшарахь инеит уи аиҿкааҩцәеи Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь иҭаацәеи Урыстәылантәи иааз акомандақәа рхадацәеи. Зегьы аспортсменцәа риааира рыдырныҳәалеит, анаҩс ақәҿиарақәагьы рзеиӷьаршьеит. Аҳамҭа хада Волгоградтәи акоманда ахәмарҩцәа рнапы иадыркит Сергеи Багаԥшь иҭәеи имаҭацәеи. Араӡын иаԥсахеит Славианск, аџьа азыртәхеит Донецктәи Жәлар Республика ахаҭарнакцәа. Иара убасгьы иалкаан атурнир аҿы иреиӷьу ахәмарҩцәа Волгоградынтә Валери Магани Сергеи Капсунови, Славианскынтә Алексеи Широков, Александр Лебедь Донецкынтә, Муса Кипкеев Черкесск. Зҽалазкааз зегьы аиҿкааҩцәа рыхьӡала иранашьан аҳамҭа хадақәа. Асида Саӷариа, Александр Чернов, Аспорт адунеи. Ашьапылампыл атемахь ҳаиасуеит. Ари аспорт хкы ҳтәылаҿы аҿиара бзиа иамоуп, иаагозар Афон Ҿыцтәи акоманда изныкымкәа Аԥсны иачемпионхахьеит. Убас еиԥш еизҳауеит ахәыҷтәы шьапылампылгьы. Ҳахәаԥшып анҵамҭа. Афонтәи ашьапылампыл асыҩцәа Павел Кадениӡе, Анри Шамба иргәалашәара иазкны имҩаԥыргоит ари аицлабра. Павел Кадениӡе Ешыратәи абаталион далахәын, Аџьынџьтәылатәи аибашьраан ҳтәыла ахьчара ихы ақәиҵеит. Анри Шамба аибашьра анхыркәшаха анаҩс Гал имҩаԥысуаз ахҭысқәа раан иԥсҭазаара далҵит. Абас ашьапылампыл асыҩцәа гәымшәақәа аҩыџьагьы ирлахьынҵахеит еиуеиԥшымыз аамҭеи аҭагылазаашьақәеи рҟны аԥсадгьыл азы аҭахара. Урҭ ирызкны аицлабра аартуа аиҿкааҩцәа ахәыҷқәа аҭоурых рзеиҭарҳәеит, насгьы аманшәалара рзеиӷьаршьеит. Абри атурнир саргьы сыхәыҷы аахыс исгәалашәоит, ашкол аҟны аҵара анаҳҵоз араҟа ҳазегьы ҳаизон, Афон ихынӡанаӡааӡо агәыԥқәа еизганы ҳахәмаруан, убырҭ рыхьӡала атурнир мҩаԥаҳгон есқьына. Ахәыҷқәа еизаҳгап абри атурнир еиҳа еиҳаны, хәыҷык амч ацҳҵап ҳәа ҳҳәан, ахәыҷыҷақәа еизганы, ахәыҷқәа ашьапылампыл асыҩцәа еизганы атурнир амҩаԥгара ҳалагеит. Быжьшықәса инеиԥынкылан Афон Ҿыц имҩаԥырго атурнир ареспубликатә ҳәа ахьӡ ахын, аха сынтәа Москватәи Олимпик иабзоураны уи жәларбжьаратәи астатус аиуит. Аамҭак азы адәы ҩбаны еихшаны еицыхәмаруеит ҩба-ҩба команда. Ҳахәаԥшып арԥарацәа рхы шаадырԥшуа. Атурнир иалахәу ахәыҷқәа рықәра ашықәса ирхыҳәҳәом. Раԥхьаӡа акәны еиндаҭларц иааз Олимпик ахаҭарнакцәа ҩ-командак ааргеит. Руакы Гаграа ириааит, егьырҭ Аҟәатәи Нарҭ аҿы иаҵахеит. Проводим сборы и Ҳара ҩ-командак ааҳгеит. Аԥсны ибзиаӡан ҳрыдыркылоит. Иҭабуп ҳәа раҳҳәоит аиҿкааҩцәа. Ҷыдала ааԥхьара ҳазҭаз Армен Капикиан. Ахәыҷқәа ргәы шьҭыхны ихәмаруеит. Хымԥада, ас еиԥш иҟоу ашьапылампылтә дәы ҳашьцылаӡам, уи ԥсабаратәуп. Хәыҷык ирцәыуадаҩуп, аха дара рзы иԥышәа бзиоуп. Абхазия заинтересована в этом. Ҳтәыла иахьаҵанакуа иҟоу ашьапылампылтә клубқәа рҿарацәа ари аиндаҭлара иалахәуп есышықәса. Иазгәаҭатәуп аиԥыларақәа ирыхәаԥшырц ишааз аҭаацәеи Афон ауааԥсыреи. Ашоура хьаас иҟамҵакәа, дара гәыкала ахәыҷқәа ирыдгылан. Нарҭ ааӡамҭацәа Москватәи Олимпик акоманда иаиааит. Аиндаҭлараҿы аҭыԥ ҷыда ааникылоит амбахьчаҩ, уи ҳиҿцәажәеит. Уи ицәгьоуп. Избанзар, уара ампыл иукыроуп, ауаҩы ампыл иуҭароуп. Ҳара ҳахәмарит ибзиан, ҳаиааит. Егьырҭ ахәмарыҩцәагьы еицҿакны иазгәарҭеит аиԥылара бзианы ишхыркәшахаз. Акоманда шәызцыхәмаруаз иӷәӷәазма? Мамоу. Хазы аиҩызаратә хәмаррақәа мҩаԥыргеит Нарҭи Афони еиҳабу рааӡамҭацәа. Ахәмарыҩцәа рықәгылара ахәшьара аиҭеит Петербургтәи Зенит азыҟаҵаҩ, аҟыбаҩ злоу ахәыҷқәа алзыԥшаауа Сергеи Ломакин. Сааӡамҭа Армен Капикиан араҟа ахәыҷқәа аус ахьрыдиуло, арԥарцәа ахьеиҵаиааӡо даара сгәы иахәоит. Ииашаҵәҟьаны, акрызлыҵша ахәыҷқәа збарҭоуп. 12 шықәса рынахыс Питертәи Зенит ашкол-интернат ахыԥхьаӡаларазы алшара рымоуп. Макьана ара ирызҳалоит, лассы-лассы аицлабрақәа ирылаҳархәуеит. В интернат футбольного клуба «Зенит». Убас Урыстәыла ишьапылампылтә мҩа иациҵарц азы далкаан Афон ахәмарҩы Максимилиан Смыр. Ашьапылампыл асразы Питерҟа сцоит. Нарҭ акоманда иахьа ҳаиааит. Ахәмарра иуадаҩын. Ҳара 2:0 ҳаиааит. Аихшьаалақәа рыла атурнир аҟны актәи аҭыԥ агеит Аҟәатәи Нарҭ, аҩбатәи Риҵа, уи иашьҭанеиуеит Олимпик Москва. Иреиӷьу ахәмарҩы ҳәа далкаан Максим Касланӡиа, Нарҭ акоманда. Иазгәаҭатәуп Афон ҿыц имҩаԥырго атурнирқәа ишыруаку Аԥсны афырхаҵа Гиви Смыр ихьӡ зху ашьапылампылтә еиндаҭларагьы. Уи мҩаԥысраны иҟоуп ҳазҭоу амзазы Афон ақалақь ахадара аԥшьгарала. Иацаҳҵоит ҳапрограмма, шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭа. Аҟәа ақалақь аҿари аспорти рызҵаарақәа рзы аилак раԥхьаӡа акәны ҳнықалақь аҟны еиҿыркааит ақәыԥшцәа рыбжьара аиԥыларатә еиндаҭларақәа. Ҷыдала ари аиԥыларахь ааԥхьара рыман Москватәи ақәԥаратә клуб Ахмат. Араҟагьы иқәгылеит аспорт еилак ааӡамҭацәеи Москвантәи иааз аспортсменцәеи. Аиԥылара иалагаанӡа ақәԥаҩцәа ҩымчыбжьа ирылагӡаны аизгарақәа мҩаԥыргеит. Аиндаҭларақәа ракәзар, храундк рыла ишьақәгылан. Актәи араунд аҿы ақәԥаҩцәа кикбоксинг аҿы рҟазара аадырԥшуан, анаҩс иԥҟара ду аиқәԥараҿ, ахԥатәи араунд агреплинг аҿы еицлабуан. Аԥсуа спортсменцәа еиҳарак аҽазыҟаҵара бзиа ахьаадырԥшыз акикбоксинги абокси рҿы ауп. Инеиԥынкылан храундк аҿы ақәԥара аспортсменцәа рзы ус имариамхеит. Аҟәа ахаҭарнак Гәдиса Хьыбба акыр шықәса ҵуеит абокси акикбоксинги рҿы иҽазыҟаиҵоижьҭеи, аха аиԥылара лҵшәа ишаҳнарбаз ала, агреплинг ахкаҿы аспортсмен илшарақәа раарԥшра ауадаҩрақәа изцәырнагеит. Избанзар, ари аспорт хкы иара изы иҿыцын. Арԥыс Урыстәыла иналукааша аицлабрақәа рҿы аҭыԥ ҳаракқәа ааникылоит. Иааидкылан имҩаԥигахьоу аиқәԥарақәа рҿынтә 25 иааирала ихиркәшеит. Актәи ҩ-раундк сара сгәы иаанагоит саиааиуеит, аха стренергьы ус исаиҳәеит, аха ахԥатәи араунд ишыжәбоз зегьы ари аспорт аҿы ахаан сымныҟәаӡацт. Международные турнирқәа, Урыстәыла иҟаз класса Б, насгьы по кикбоксингала Кубок мира салахәын, аҩбатәи аҭыԥ згеит, Грекова ихьӡ зху Москва имҩаԥыргоз атурнир. Ну, уа сахәон, уи иаҳа зегь реиҵкьыс иӷәӷәаз ҳәа сгәы иаанагоит сзыҳәан. Насгьы акубок мирагьы. Ус. Араҟа Гәдиса иаԥигоит ақәԥаратә клуб «Ахмаҭ» ахаҭарнак Башар Мусаев. Иара илаԥсоу аиқәԥара иҽазыҟаиҵоит, даарагь иџьбароу қәԥаҩуп. Башар дшыхәыҷыз еиуеиԥшым аспорт хкқәа рахь дныҟәон. Ну, мы сюда приехали на сборы, тут тренировались каждый день. Ҳара азы арахь ҳааит, аизгарақәа мҩаԥаҳгон. Шьыжьы инаркны хәлаанӡа ҳҽазыҟаҳҵон. Аҭыԥантәи аиқәԥаҩцәа даара иӷәӷәоуп, ус башагьы узыриааиуамызт. До Абхазии, да, в первый раз. Аҟәа ақалақь аҿари аспорти рызҵаарақәа рзы аилак анапхгаҩы, акикбоксинг адунеи ачемпион Џьон Аҭәмаа уажәтәи аиԥылара дазааҭгылеит. Есть неплохие ребята. Ҳара иҳамоуп аус здаҳулаша аҿар. Убри азы ихадоуп ҳтәылаҿы ақәԥаратә хкқәа рзы еиуеиԥшым аиԥыларақәа рымҩаԥгара. Ҳаспортсменцәа агреплинг ахкаҿы ихьысҳан иқәгылеит, абокси акикбоксинги рҿы еиҳа рҽаларкааит. Аклуб «Аҳмаҭ» ақәԥаҩцәа еилаԥсоу аиқәԥараҿы аҽазыҟаҵара бзиа аадырԥшит. А ребята, которые приехали, они больше в направлении работают грэпплинга. Аклуб «Аҳмаҭ» аҭоурых ҳазааҭгылозар хәышықәса ҵуеит иаԥҵоуижьҭеи, уи еиҿикааит Чечентәыла Ахада Рамзан Кадыров. Ари аклуб аҿы рҽазыҟарҵоит абокс, акикбоксинг, зхы иақәиҭу ақәԥара уҳәа ақәԥаратә хкқәа зегьы рҿы. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны «Аҳмаҭ» ааӡамҭацәа адунеи, Европеи рчемпионатқәа рҿы еицырдыруа иҟалахьеит. Уажәы дара раԥхьаӡа акәны Аԥсныҟа иааит. Аклуб «Аҳмаҭ» азыҟаҵаҩ Махмуд Бекмирзаев иҳәеит акикбоксинг азы адунеи ачемпион Џьон Аҭәмааи иареи клубк аҿы рҽшазыҟарҵоз, акыр шықәса ишеибадыруа, раԥхьаҟа дара гәҭакысгьы ишрымаз аиԥш зеиԥшу аиԥыларақәа рымҩаԥгара. В дальнейшем часто проводить. Џьони сареи акыр шықәса ҵуеит ҳаибадыруеижьҭеи. Даара дыспортсмен џьбароуп. Иара гәҭакысгьы имаз Аԥсны ас еиԥш аиԥыларақәа рымҩаԥгара акәын. Уи егьықәҿиеит. Ахәыҷ бзиақәа шәааӡоит. Ара еиндаҭлара ахәаԥшра акыр иаԥсоуп. Анаҩсгьы ас еиԥш ааԥхьарақәа адгылара аҳҭалоит. Аҟәатәи аспортсмен Тамерлан Аҭәмаа ааигәоуп ақәԥаратә хкқәа рҿы иҽазыҟаиҵоижьҭеи, уажәтәи аиԥылараҿы иҽаликаауеит. Рых-раунд қәҿиарала ихиркәшоит, аиааирагьы гоит. Зҽалазкааз ақәԥаҩцәа зегьы аиҿкааҩцәа рыхьӡала иранашьан аиааиратә ҳамҭақәа. Асида Саӷариа, Александр Чернов, «Аспорт адунеи». Аҳәаанырцәтәи аспорт жәабжьқәа ираамҭоуп, ус акәзар, ажәа лаҳҭап адунеи зегьтәи ашьапылампылтә чемпионат ахҳәааҟаҵаҩ Асида Саӷариаԥҳа. Хәлабзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа! Адунеи ашьапылампылтә чемпионат ахыркәшара рацәак агым. Уажәы ҳара ишәҳардыруеит ачемпионат афинал аԥшьбараки афинал бжеи аҟны еиқәшәаз акомандақәа рлацәақәа ртәы. Хара имгакәа ишәҳардыруеит Уимблдон имҩаԥысуаз аԥкьаҭмпыл азы атурнир аҟынтә иаҳа иалкаахаз ахәмаррақәа. Еилкаахеит адунеи зегьтәи ашьапылампылтә чемпионат афинал ахь инеиз акоманда. Бург еиқәшәон Франциеи Бельгиеи ршьапылампыласҩцәа. Афинал аԥшьбарак аҟны Бельгиеи Бразилиеи рыхәмарра аласреи алахҿыхреи ацны имҩаԥысуазҭгьы, афинал бжаҿы акомандақәа рҽаартра иахыццакуамызт. Рымбақәа рыхьчара хшыҩзышьҭрала иазнеиуан, актәи азыбжаҿы Бельгиа еиҳа ԥыжәара рыман уҳәар ҟалоит, аха уи алҵшәа рзаанамгеит. Аҩ-командак рымбахьчаҩцәа рҟазара аадырԥшуан. 51-тәи аминуҭ азы акәакь аҟынтә инашьҭыз ампыл хыла дасны амба иҭаиршәуеит афранцыз хьчаҩ Самуель Умтити. Анаҩс Франциа алыҵшәа ахьчара рҽазыркит, Бельгиа ржәыларақәа қәҿиарала иааныркылон. Уимоу иҟарҵоз аконтржәыларақәа еиҭа мпылк рзаанагартә алшара рыман. 1:0, Франциа рҭоурых аҟны ахԥатәи афинал ахь ицоит. Афинал аԥшьбарак ахь ҳхынҳәуеит. Аԥшәмацәа Урыстәыла афишта астадион аҟны ирԥылон Хорватиатәи акоманда. Черчесов ихәмарҩцәа алҵшәа аартра рылшеит. Ачемпионат аҟны аԥшьбатәи ампыл ҭаиршәит Денис Черышев. Аха аминуҭк рыла Хорватиа 1:1 ҟарҵоит. Иҽаликаауеит Андреи Крамарич. Аамҭа ца иалагӡан акомандақәа еиҭа мпылк-мпылк ҭадыршәуеит. Акәакь аҟынтә инашьҭыз ампыл хиркәшоит Хорватиа рыхьчаҩ Вида. Аурысцәагьы астандарт ҭагылазаашьа ала алҵшәа еиҟарартәит. Аиԥылара алахьынҵа рыӡбон 11 метртәи асрала, уаҟа еиҳа ҟазара аадырԥшит Далич ихәмарҩцәа. Англиа, Швециа рыхәмарраҟны аиԥылара алагамҭа инаркны ахыркәшаранӡа ԥыжәара змаз Саутгейт иазыҟаиҵо акомандақәан. Ари ачемпионат аҟны астандарт ҭагылазаашьақәа рынагӡара Англиа зегь реиҳа иазхазоуп. Ари ахәмарраҟынгьы актәи рымпыл ҳакәакьымпыл асралоуп ишҭадыршәыз. Иҽаликааит ахьчаҩ Харри Магәаир. 51-тәи аминуҭ азы аҩбатәи ампыл икоманда иазааигоит Тоттенхем ажәылаҩ Дели Алли. 2:0 ҳәа аиааира Англиатәи ашьапылампыласҩцәа иргоит. Ашьапылампыл аҟынтә ҳаиасуеит аԥкьаҭымпыл ахь. Англиа имҩаԥысуа 132-тәи Уимблдон атурнир аҟны еилкаахеит афинал аԥшьбараки афинал бжаҟны еиқәшәо ахәмарҩцәа. Ашьапылампыл аҟынтә ҳаиасуеит аԥкьаҭымпыл ахь. Ахацәа рыбжьара аԥшьбатәи аиқәшараҿы еиқәшәон ҵыԥх ари атурнир аҿы аиааира згаз Роџер Федерери афранцыз ԥкьаҭ асҩы Адриан Манаринои. Ари аиԥылара жәаҳәарада афаворит аантәы Уимблдон иаиааихьоу Федерер иакәын. Ари ахәмаррагь усҟак ауадаҩра изцәырнамгеит уҳәар алшоит, актәи асет 6:0 ҳәа даиааиуеит. Аҩбатәи асет аҟны Манарино еиҳа иҽирџьбарит, аҿагылара бзиагь аарԥшра илшеит, аха уеизгьы Роџер 7:5 ҳәа аиааира игоит. Ахәбатәи асет 6:4 ҳәа ихыркәшаны Федерер афинал аԥшьбарак ахь дцоит. Иара убас иалукаар ҟалоит Новак Џьокович аурыс ԥкьаҭ асҩы Карен Хачанови реиԥылара. Хачанов аамҭа-аамҭала ахәмарра бзиа шааирԥшуазгьы, Џьокович ах сетка рҿы аиааира игоит: 6:4, 6:2, 6:2 ҳәа. Афинал аԥшьбарактәи аиԥылараҿы иара диқәшәеит Иапониатәи аспортсмен Кеи Нисикори. Аҭыԥҳацәа ракәзар, афинал аԥшьбарактәи ахәмаррақәа хҭыркәшеит. Дызлахәу иарбанзаалак атурнир аҟны афаворитс иԥхьаӡо Серена Уилиамс италиатәи аԥкьаҭ асҩы Камила Џьорџьи. Ахәмарра даара аинтерес ацны имҩаԥысон, Џьорџьи лхы бзиан иалырԥшит. Актәи асет 6:3 ҳәагь даиааиуеит. Аҩбатәи асетгьы 6:3 ҳәа ихыркәшан, аха уаҟа зҽалызхыз Серена лакәын. Америкатәи аԥкьаҭ асҩы 6:4 ҳәа аиааира ганы афинал бжаҟны Георгиас длықәшәоит. Дариа Касаткинеи Анжелика Кербер реиԥылара ахәаԥшра акыр иаԥсан. Актәи асет аҟны Германиатәи аԥкьаҭ асҩы аиааира лгеит. Аҩбатәи асет аҟынгь лассы-лассы Кербер аԥыжәара лгон, аха Касаткина еснагь лацәеиҟаратәра лылшон. Лымчқәа зегьы еизганы Кербер илулак аиааира лгоит. Уахатәи ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭахь инаскьеит. Ҳанҵамҭақәа шәырхьымӡазар, уи хьаас иҟашәымҵан. Аекранаҿ ижәбо аҭыӡқәа рыла ҳсоциалтә даҟьақәа шәырҭаала. Абзиараз, ҳаибабоит иааиуа ахашаҽны.